tout de suite, c'est parti. Bon les amis, maintenant je suis dans la forêt, je vous ai dit déjà à mon camp qu'est-ce qui s'est passé. Bon, ma soeur est partie dans la forêt chercher des champignons et n'est pas revenue depuis 1 heure. Oh my god. C'est pour ça que je suis ici, je vais aller là-bas la chercher, c'est parti. J'ai entendu un bruit. Bon, comme vous voyez les amis, là-bas c'est les profondeurs de la forêt. Là-bas il y a les rails de train. Et là-bas là, la mer, j'ai trop peur. Bon, je vais un petit peu m'éloigner, mais pas trop quand même. Bon voilà les amis, c'est parti. Je l'entends, je l'entends. C'est de ce côté là-bas, c'est parti. Mais qu'est-ce que tu fais ici? Je suis venue amener des champignons et mon pied s'est coincé ici. Attends. Mais non, t'as pas pu l'enlever ou quoi? Il est un gros rocher. Oh là là. Bon, c'est parti, on va aller à la maison parce que là, j'ai trop peur. Et en plus, il fait trop sombre. C'est pas bon, les amis, j'espère que vous avez pas été bloqués dans une forêt pendant 1 heure. Bon, les amis, on va partir parce que là, il y a des loups à la nuit. C'est pour ça qu'on va partir. Allez, c'est parti. Oh là là, regarde-moi ça. Mes parents sont venus pour me soutenir, mais ma soeur m'a aidée.